Gëschter huet de Premierminister Luc Frieden déi éischt Déclaration de la Nation gemat vun der neier Regierung, déi aus de Wale vum Oktober 2023 ervirgaangen ass. Et war eng interessant Duerstellung, et war eng interessant Erklärung, wat d'Prioritéite vun der Regierung sinn déi nächst 12 Méint. Ech mengen, datt et eng nei Method ass an eng gutt Method ass, datt een, nodeem de Koalitiounsprogramm virgestallt gi war am November, datt elo all Kéiers gesot gëtt, wat an deem jeeweilege Kalennerjoer gemat gëtt. Dës Kéier ass et virun allem de Logement, deen am Mëttelpunkt steet, dass d'Bekämpfung vun der Aarmut an do och ganz besonnesch vun der Kanneraarmut, wou en och do ënnerstrach huet, dass do de Familljeminister wäert mat engem Aktiounsplang géint d'Kanneraarmut kommen, dass beim Logement, wat ech virdru gesot hunn, déi zoustänneg Ministeren an den nächste Woche wäerte mat den Detailer kommen, wat mer alles wäerte maache fir am Logement dat unzekuerbelen, well och de Logement ass eng vun den Ursaache vun der Aarmut hei zu Lëtzebuerg. Et gi Moossname geholl un der Steier, et gi Steiertabell gëtt ugepasst un 2,5 Indextranchen op den éischte Januar 2025 an op den éischte Januar 2025 geschitt och eppes an der Steierklass I vun de Monoparentoen a fir 2026 wäert de Gilles Roth mat de Propositioune komme fir eng eenheetlech Steierklass hei zu Lëtzebuerg anzeféieren, egal wat fir eng Familljesituatioun dass du hues. Ech mengen, dat si kloer Messagen, déi do komm sinn. Et sinn der och komm an der Wirtschaft, et sinn der komm fir d'Bankeplaz, et sinn der komm fir Klima, well och dat wichteg ass, dass mer dono kucken. Et war eng interessant Virstellung vum Premierminister an et war wéi all Kéiers, d'Oppositioun huet alles kritiséiert, wat op den Dësch komm ass, oder bal alles. Et muss ee sech just d'Fro stellen, zwou Parteie waren awer elo 10 respektiv 45 Joer an der Regierung. Si hätten dann alles d'Méiglechkeete gehat, dat ze maachen, wat se haut verlaangt hunn. Mee dat ass dat demokratescht Spill. Dofir sinn och déi meescht Positiounen, déi dono duergestallt gi sinn, mat Majoritéit géint d'Oppositioun ofgeleent ginn. Mee et war op alle Fall en interessanten Debat an et ass elo, domat huet csv bewisen, dass mer liwweren, dass mer net nëmmen dovu schwätzen, mee dass mer liwweren an dat zesumme mam Koalitiounspartner.